Rangchakni takhuksong bukhuksong norok nai tongo, tabuk TMB News and Entertainment Channel. O phung jorani simi 14 Budhjongnagar Wakhinagar bai je luaijijagwi kaisa bike rally khlaijaknani thangwi tongo. O bike rally sara somugro 14 Budhjongnagar Wakhinagarni je 17 ta BC tongmani, joto BC no chwng, joto BC twino chwng thangwi o bike rally khlaijaknai. O bike rally khlaimani main karon hwnkhe omono je 27 tarikni chini jonosobha kotor wngna thangwi tongo, luku kutum panda. Bubagrani leadership ni bisingtwi Asubol moidano 27 tarik chwng oro joto Tiprasa mili chini thansani phan phunuknai tei oro thanglainai. Omo bagwino omono prochar khaina bagwi nogo nogo jate khobor sogwina bagwi, kami kamio jate o khobor sogwina bagwino chwng tini announce khaimani bisingtwi kaisa bike rally khlaijakha 14 Budhjongnagar Wakhinagarni wngwi. 17 ta BC o kajaknai o bike rally tabuk 11:30 ta tamkha, 11:30 ta ni simi omo prai chwng Lephunga hatini simi chenglaikha. Omo paithak hwnkhe last o Rajchontai bazar o thangwi painai. Hasteni joto lukurokno kobokjago phainai 27 November thanglainai Astabad Marg o thansani marino phunuklaibani bagwi. Puilano Tipra hasteni joto Tiprasarokno khulumma yapharjao. Phainai 27 tarik November o chini Tiprasani kaisa thansa rally wngnani thangwi tongo Astabol ground o. Ang koinai chwng Tiprasa jottono pal khe phaiwi 27 tarigo chwng phunugwi rinai je mo Tipra rajyo, mo Agartala chini Tiprasani se, Bangladesh ni phainai Bangladeshi rokni ya. Ang abono sana muchungo chini Tiprasa takhuk tei bukhuk okra chakra norokno ang koina muchungo phaidi chwng 27 tarigo phunugwi rinai Tipra rajyoni malik, Agartala ni malik, chwng Tipra bwsa, hani bwsa, kebo Bangladesh ni phainai Bangladeshi rokni hai se. Kha khaio norok jotono phainai, phaiwi Bangladeshi rokno phunugwi rinai Tipra rajyoni malik, chwng Tiprasa. Hambai. आज 2-3 दिन से मैं देख रहा हूँ कि कुछ महत्वाकांक्षी तिपरासा को बेवकूफ़ बना के जो अपना महत्वाकांक्षा पूरा करना चाहते हैं, जो 75 साल से तिपरासा को अपने पैरों के नीचे दबा के रखा था और अभी भी दबा के रखना चाहते हैं, ऐसे महत्वाकांक्षा रखने वालों का कुछ बेचैन सा, उतावला सा कुछ दिखाई दे रहा है। बहुत सारे जगह में हम लोग को तिपरासा के ऊपर दबाव बनाने का कोशिश किया जा रहा है, गाड़ी नहीं देने का कोशिश किया जा रहा है। अभी कुछ ही देर में एक फ्लैक्स देखा अगरतला में, फ्लैक्स फाड़ने का कोशिश किया जा रहा है। लेकिन एक चीज़ तो तय है, जो हारते वही डरते। हम लोग तिपरासा मुगल का टाइम पे भी हारा नहीं था। हम लोग तिपरासा ब्रिटिशर्स के टाइम पे भी झुका नहीं था और ना ही आज झुकेंगे और रुकेंगे। ये 27 तारीख, ये तिपरासा का रैली है। तिपरासा को थानसा दिखाना है और सिर्फ तिपरासा ही नहीं, पूरा नॉर्थ ईस्ट में जो एकता बनाने का जो प्रयास है, पूरा नॉर्थ ईस्ट को जो यूनिटी करने का जो प्रयास है, उसी प्रयास का एक पहला हिस्टोरिकल कदम है। हिस्टोरिकल जो मूवमेंट होगा 27 तारीख, और ये हिस्टोरिकल मूवमेंट हम लोगों को यादगार और भी अलग तरीके से हम लोग को बनाना है। याद रखना चाहिए, 27 तारीख को पूरा नॉर्थ ईस्ट, पूरा हिंदुस्तान और पूरा दुनिया को याद रखना चाहिए कि अगरतला का मालिक कौन है। वो 27 तारीख को हम लोग को दिखाना है। और पूरा नॉर्थ ईस्ट एक साथ है, एकजुट है। और आने वाले दिन में जो 184 किंग्स का वंशज, जो कभी भी हारा नहीं, जो कभी भी झुका नहीं, आगे भी नहीं झुकेंगे, आगे भी नहीं रुकेंगे। लेकिन हम लोग किसी को मार के नहीं, किसी को बर्बाद करके नहीं, किसी का खिलाफ बोल के नहीं, हम लोग शांतिपूर्ण तरीके से, ऐसे तो मैं महात्मा गांधी को मानता हूँ, लेकिन कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, ऐसा कोई व्यक्ति भी हम लोगों को चाहिए और ऐसा रूप भी धारण करना चाहिए। हर समय हम लोगों को जो लक्ष्मी सरस्वती का रूप ही नहीं, कभी-कभी दुर्गा और काली का रूप भी दिखाना चाहिए। और ज़रूरत पड़ने पर तिपराजक दुर्गा और काली का रूप भी दिखाएंगे, असुरों का नाश करेंगे और ज़रूरत पड़ने पर भगत सिंह, नेताजी सुभाष चंद्र बोस भी ज़रूर बनेंगे। धन्यवाद। जितना हो सके रोक लो, जितना हो सके कोशिश कर लो तिपरासा को झुकाने और तिपरासा को दबाने का, लेकिन 27 तारीख को कोई नहीं रोक पाएगा, कोई नहीं झुका पाएगा। 27 तारीख को हिस्टोरिकल जो ये जो दिन है, उसको यादगार बनाना है और यादगार हम लोग सबको एक साथ मिलके बनाना है। धन्यवाद, hambai, khulum. Takhuk rangjak rok, chwng 27 tarik o joto phaibaidi Astabolo chini thanghani phai phunuknai, abo bo nono jotono kabokjago, takhuk khuma kha jotono, chwng pura North East ni chini kunthai barani phai phunuk lainai nanai, abo joto 10 ta ni bisingo phaiya chini Astabolo phaidi, Astabolo chwng chini thanghani phai phunuk lainai jotono. Bubagrano chwng phai tongo 27 November, chini thangsano choba khlai nanani chini bwrwi bodol rok. Chini khachuksa bubagrano khulumkha, chwng phai tongo phainai 27 November o chini Satri Sri Sumukni warriors rok chwng prai 1000 borok chini Astabal moidano chwng thangsani phan phunukna bagwi phai tongo. Good morning, phung kaham, joto chini Tiprasa rokno. Tripura hasteni rangchakni maya gwnang joto Tiprasa rokno ani khani hamjakma tei khuluma tei chibai yapharo. Kok hinkhe omo hai se bwskangni salo 27, 27 tarigo chini kaisa kotor mass gathering wngnani thangwi tongo Agartala Astabol mado, hai khe ba Astabol ground o. Oro phai manjaknani bagwi maya gwnang joto Tiprasa, khajani Tiprasa, chini bhobishyotni bagwi, chini thwinangni bagwi, chwng khorang tisanani bagwi, chwng Government of India no phunuknani bagwi, chwng joto pal baksa khe chwng o jagao phaiwi joto manjaknani bagwi ang norokno request khlaio tei ani khulumung norokno yapharo. Hinkhe chwng omo tamoni bagwi khainani hinkha hinkhe, bishes khai chini next generation ni borokni bagwi tei chwng chini life, chini future o chwng kaham khe chwng support mannani bagwi, chwng affected wngya wngnani bagwi, chwng oboni bagwino tini chwng pal baksa khorang tisai tongo. Obo wngkha belai nangmani hai se, tamoni bagwi hinkha hinkhe kwbangma bororok rajniti phaidano naiwi, political phaidano naiwi kwbangma rajniti khlaio. Phiyaba omo haiya obo, omo chini Tiprasani, chini manthai sokthai, chwng je sanmani, tabuk phano chwng sanwi tongkho, tabuk phano khorang tisai tongo hinwi India government no phunuknani bagwi se tini o 27 tarikni chini Tiprasani khorang tisai phunuknani bagwi, pal baksa khe phunuknani bagwi chwng teiwaisa haino hai chwng chance manphikha. Phiyaba chwng oboni swkang khainani bagwi chance naimani, chwng chance riya wngwi tongo tini Agartala hai jagao. Oboni bagwi khajani maya gwnang lukurokno ang obono koimani muchungo, phaidi norok jotono pal baksa khe, chwngbo jotono pal baksa khe phainai, Tiprasa, Tiprasa, kha baksa, yak baksa khe jotono chwng o jagao khorang tisanani bagwi, chwng phunuknani bagwi chwng oro ma phainai. Phiyaba kaisa kok tapokdi hai se, je somoyo Agartala o Gurendra Rudra Pal je kok samani, Agartala malik ke, Tripura malik ke hin samani, amara Bangali hin samani, chwng ei chwngbo ma sanai hai se, Tripura malik sabo hinkha khe Tiprasa, Tripura malik ke Tiprasa hin chwng ma sanai hai se. Tamoni hinkha khe Tripura ni malik chwng Tiprasa no, tei kebo wngwi maya o ha saka o, o Tripura rajyo o hai se. Oboni bagwi chwng joto Tiprasa rok pal baksa khe chini o khomota, chini sahos no chwng phunuknani bagwi chwng ma phainai, chwng obono chwng khorang ma tisalainai hai se. Chwng Tiprasa rok tei kiriwi oroi poroi khe tongwi lab kwrwi kha, chwng thansa wngna nangkha, chini khorangno chwng pal baksa khe tisai, yapri kaisa selaiwi chwng chini manthaino chwng sanani nangkha. Chwng je maya wngwi tongmani no chwng tei waisa haino hai Government of India no chwng phunuk lainai hai se, chwng tabuk bo chini Greater Tipraland chwng sanwi tongkho. Tei chini Tiprasa Accord je norok bill pass khlaimani, omo tamoni bagwi tabuk rijak ya kho, obono chwng ma phunuk lainai. Amswk no swtwng jotono no 27 tarik phainani bagwi ani request khaimung norokno, norok joto pal baksa khe chwng jotono phailainai phaidi, nini ani hinjawi omo joto chini Tiprasani bobishyot.